បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូននៅក្នុងវីដេអូនេះបាទខ្ញុំសូមបង្ហាញពីរបៀបដំឡើងហ្គេមដ៏ល្អតាមរយៈអេបមួយបាទគេហៅថាបាទគឺ Steam បាទ Steam បាទបងប្អូនវាលក្ខណៈជា Steam App ហ្នឹងបាទដូចជា Play Store App Store អញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹង Steam បាទ Steam App ហ្នឹងគឺមានហ្គេមជាច្រើនមាន Free មានទាំងលក់បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាច install Steam app ហ្នឹងគឺនៅលើកុំព្យូទ័របានបាទវាហ្គេមខ្លះគឺអត់មានលក់នៅក្នុងនេះទេនៅក្នុងstore window store ទេគឺនៅក្នុងកុំព្យូទ័រទេណាវាលក់នៅក្នុង Steam app ហ្នឹងតែម្ដងហ្គេមដ៏ល្អបាទបងប្អូនឃើញហើយមានហ្គេមប៉ណ្ណាំងឡានហ្គេមហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងចុចតម្លើងណាយើងចុចតម្លើងឃើញទេនៅនៅអនឡាញគឺ24នេះហ24លានអ្នកបាទហើយ play in now នេះ6លានអ្នកបាទអញ្ចឹងយើង install ចុចលឿនហ្នឹងមកបាទបងប្អូនអាច install បាទយើងអាច save ដោយអត់ប្រើ internet download manager ក៏បានឬក៏យើង save ដោយប្រើ internet download manager ក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំ save internet download manager លឿនបាទ start តែទំហំតូចទេបាទឃើញគាត់ save plan វានេះតែម្ដងហើយយើង open មកតម្លើងវាតែម្ដងទៅបាទអញ្ចឹង set up មក install ពីមកបាទ double click លើ file ហ្នឹងមកណា steam set up ហ្នឹងបងប្អូនបាទយើងណិចមកបាទណិចបាទបាទអញ្ចឹងវាកំពុងតែដំណើរហើយបាទយើងរងចាំវាតិចតិចបាទអញ្ចឹងនេះហើយបងប្អូនរួចរាល់ហើយបាទអញ្ចឹងនេះវាឲ្យយើងនេះ sign in ជាមួយ email ហើយនិង password បាទបងប្អូនបង្កើត account ហើយនៅបើអត់ទាន់បង្កើតយើងយក create free account ហ្នឹងមកបាទបងប្អូនបង្កើតតាម website ក៏បានវាក៏បើកតាម app ហ្នឹងក៏បានដែរដូចតែគ្នាទេបាទនេះបាទមានបាទបើកតាម website យើងយកពាក្យនេះមកបាទបាទយើងចុចពាក្យ login នេះបាទ login ហ្នឹងហើយនេះបងប្អូនឃើញពាក្យ create account ហ្នឹងបាទហ្នឹងគឺតាម website តែខ្ញុំសូមបើកតាម app ទៅងាយស្រួលជាងបាទយើងវាយមកណាបាទវាយ email បាទ email ខ្ញុំបាទបងប្អូនវាយ email បងប្អូនមកបាទ email ដែលបងប្អូនប្រើហ្នឹងបាទហើយវាយ email ហ្នឹងហើយ confirm យក address ម្ដងទៀតបាទអាហ្នឹងម្ដងទៀតហើយយើង Cambodia បាទយើងទីលំនៅនៅណា I am not robot បាទយើង select ទៅតាមគេប្រាប់ណាយើងមិនមែនជា bot ទេបាទចុច next មកបាទជួយជឿរូបទៅសុខបាទអញ្ចឹងខ្ញុំយើងអាយុលើសពី13ឆ្នាំគេហ្នឹងមកបាទអញ្ចឹងយើងរងចាំបន្តិចគេ verify គេផ្ញើ email ហ្នឹងមកយើងណាបាទអញ្ចឹងយើងចុច activate ជាមួយ email យើងទៀតហើយយើងទៅចូល app ហ្នឹងកើតបាទ Steam app ហ្នឹងកើតបាទអញ្ចឹងយើងខ្ញុំសូមចូល mail ខ្ញុំអញ្ចឹងនេះគេផ្ញើមកឲ្យ Steam ហ្នឹងបាទ new Steam account email verification ហ្នឹងបាទបងប្អូនបាទអញ្ចឹងយើងចុច verify email address ហ្នឹងមកបាទចុចទៅវាsynchronize ហើយតែយើងតែ log ចូល email ហ្នឹងជាមួយនឹង password បានហើយបាទអញ្ចឹងយើងដាក់ណាបាទយើងវាយមកយើងវាយឈ្មោះបាទ Steam account name យើងដាក់ឈ្មោះមកបាទដាក់ឈ្មោះអីក៏បានអាស្រ័យលើបងប្អូនបាទចំណាំខ្លួនឯងបាទណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមដាក់ឈ្មោះ KSL Technology បាទឈ្មោះ channel ខ្ញុំបាទបាទហើយ password បាទ passwordបាទ password បងប្អូនដាក់ទៅចាំខ្លួនឯងណាបាទយើងដាក់តាមហ្នឹងមកបាទដាក់ម្ដងទៀតបាទអញ្ចឹងរួចរាល់ហើយមកវាយឡើងវិញមកវាយច្រឡំបាទអញ្ចឹងអូខេហើយបាទបាទអញ្ចឹងអូខេណាចុចដាក់មកបងប្អូនណាអញ្ចឹង new account successful ហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំវាយបាទខ្ញុំវាយ username បាទ KSL Technology បាទបាទ password បាទ login មកតើចូលអត់បាទឲ្យ web network បាទ
bà chẳng Steam em nó rơi cả internet mà mà chặt chân chứ bà chẳng try game mất bà đi không phụng lộ đình đại tá nó mà còn bà chẳng ngờ đi dừng ở cả account bạn chụp chơi nhé bà vì chẳng chẳng cứ bạn chụp chơi vậy chẳng mong on ai download game bà game class free game class dân thử tí nhé bà chẳng game lo lo chỉ cho hệ thống thống mà game class lo xài sập chi ốc sập chi bà game tới ta mà đi nhé tới ta tùm hùng rồi bỏ game nâng và tổng hợp công tơ dương nâng spec và vì mình đặt nạp chạy à dương liên kèm nâng bán cứ tầm rời ở mình spec công tơ ấy là và mình xin dù màn hạt đi màn rèm màn thì chẳng á và chẳng mong bọn chọc mà mình kèm trao được là mình xử lý khúc phú á mình tràn mà mình kèm bao toát mình kèm banh kia mình ấy chẳng á mong bọn chọc lý nhá lại download cho tôi lên bàn và nóng Steam app nâng và bạn chẳng này cứ nhắc game cho lụi làn Grand Auto Si và chẳng này thì miền kịp hẹp vậy bởi ca Windows và từ tạm spec computer nâng Windows ấy lên ban và Windows Vista, Survive Page 1 HP, Survive Page 3 hay CPU cứ chập bị call to do tới và hay RAM mà chi chiên mà chi gần lại và hay graphic bây giờ ha sầm sập muối megabyte NVIDIA chẳng á rồi đó bây giờ ha sầm muối NTX tầm bốn son son chẳng mà hay nè direct version direct bốn và sam sập PG hạt đi tùng lế nè và hay và chẳng game xử lý này cứ ai lấy mang counter xử lý một xung xử lý tiếp tiếp ấy và nhưng tầm rồi rồi phần năng cứ auto và một ôn thử cá lên mà nhé CPU thầm call thuộc đu mà thành thế à lâu đó call ai call ai đọc mua vậy và CPU sẽ đi khúc của chân trả này nhé và những mơ vô game năng tắt và thứ nhất mà chẳng là một ôn ai vô game và việc free to play và game nick cứ trao đổi lan và game khác trao đổi lan khác nhưng thử cá tính một vòng và free to play nick cứ lên free và lỡ mưa game xanh chết và free to play rồi mới và set game free và nhưng ai download bán á một vòng này free và chừng mưa và chừng chạy lưu nắng nó nghiệp bệnh nghiệp và chẳng ngờ bà dừng ngờ dù dễ mất nô bà bà dừng nô bà dù cancel rồi dừng rồi hắn á giờ xua dừng ngay khai cho năm là dừng chẳng dừng vô ở group của ca đọc bây cho năm lạng và chẳng kể mà dừng ai liền bà nấy và dừng mưa kia sâu ở dưới mà hay add to library và chọn và đi tùm hùm này tùm hùm để thử lý nhé học sập buồn và còn là cả operation system những học sập buồn bit hay Windows đọc làng từ và Windows HP ấy ở bàn thì hay call i3 hay call i5 như chẳng hạn bằng liên bàn và hay đi cả bàn này Ryzen bây xàm xàm mũi bì rồi nè rồi có call i5, call i7 nè và AMD Ryzen và hay memory đọc bì GB và dân mớ và graphic card ấy chẳng á và dân graphic card và graphic card của dân liên cho chỗ bạc và dân mớ tam nâng tất version đọc bì direct và hay storage và tục hạt đấy cứ rồi tay phèm nguyên rồi tay phèm chi á bạn này là ca tới sửa và chẳng vừa bóng ôn trong đấy ai download bán á là những mưa tầm cung công tơ dương hái dương vô và play game năng tác và dương rứa á rứa tầm cung hạt đi và anh ấy
ចង់បានគឺអាច download តាមនឹងសូមអរគុណសូមជម្រាបលា